Qual? Score pull stream mate. Watch him, okay? Watch him, okay? Ert að joina mig eða? Já, chill, þú ert að borða Coco Pups? Ég ætla að kveikja á mikrofóninu mínum. Nei! Hey Breki, can you watch my PS4 while I'm at the grocery store? Hey Breki, Breki, hvað? Hvað? Breki. Watch him, okay? Hey, Breki. Hey, bro, come to my PS4 party. Okay, say no more. Svo kemur hann með playstation tölvuna sína heim til vinna síns. Where the hoes at? Yay, ég alltaf síðastur, woohoo! When they fall, we rise. This is my favorite part. It's time to impress. Yeah. Champion. Yeah, this is my champion. What am I looking at? Good, I'm the jump master. Wait, if you're looking at me, who am I looking at? Get ready. Mamma þín og mjólki þín, þú elskar mjólkina þína. Have you seen my dilk? Brick. Yeah, dog milk, dilk. Breki, þú ert alltaf bara I like my dilk as I like my slaves. Free. Nokkað sko, ég bara chilla. Gau, revive mig áður nú lúttar. Þau sko streamið mér þeitir. Já. Nei. Það heitir Apex Gameplay Part 2. Hey Breki, ertu með small ammo fyrir mig? Gæi!
Þú veist það er búið að vera kveikt á mikrofóninu mínum allan tíman. Æð. Nú ég með 54 kill. Hey Breki, þú gilt bara Hey mom, my ding-a-ling hurts. Hey Breki, will you pass me the lamp? Hefði svona gamall maður hringir í Target. Hey, I think there's something wrong with your bleach. Hey, what's wrong with our bleach? I tried to drink it and now I'm feeling kind of funny. You're not supposed to drink that. It's not anything to eat. Well, it tasted like candy to me. Breki, ítt og jump solo og fyrir mig á Skulltown. Nei, hann veit það! Nei, hann er að fara í The Pit. Hvað er double 3? Hvað kallast double 36 á sér? 540. Jú. Yes, I'll do my math. Heyrir í þeim, hvað var það að segja? Það byrja ekki, veist hvað ég heyrði þegar þú sagði mamma þinn? Nei, byrja ekki, ég heyrði no joke þetta. Þín. Breki, ég ætla að fara í vævan. Wow, I'm feeling kind of funny. Það er þú. Hey Breki. Breki. Breki bara, my name is a Nazi zombie.
No. Reload. Knock on, haha. Hey, but I get my light on over me. You say rush them all. Breki, you stupid ass. Breki. Here. Nei. Ég drapa hann. Oh, epic. Epic backpack, nice. Það wingman og longbow. Nei! Ég var næstu búin að nota þarna Phoenix kit eða hvað sem þetta heitir. Já, ég ætla að nota shield cell. Breki, hægt að taka. Ég held þú voru að taka lúti mitt. Nei, ég horf ekki á þig, Breki. Þú ert svo ömulur. Shit's about to get real, brother. Er svona Breki. Breki. After our Breki, er svona after our ma and pa died, we still know how to have good times. Alabama. Breki, sósa bróður. Looks like a care package is coming in. Big things in that. Breki, veistu hvað minn langar að, veistu hvað, hei Breki, Breki, þegar þú ert í þarna hernum og einhver segir, Sarge, you're bleeding, I ain't got time to bleed, your leg has fallen off! Ég þáð shithead. Hey Breki, ég með fullt að dóti fyrir þig. Hérna og svo líka já. Hey, ég láta, hætta láta lúti mitt. Wow! Loftsteinn! Ég var að hugsa inn í mér, ég ætla ekki að revive hann. Breki. Mamma einn. Ja,
Okej, för mamma mina. Breki heitir Sosa. Breki heitir mamma þín. Ey Breki, maður segja reitt. Mikrofónin búin að vera á allan tíman. Ég að greiða sann, ekki búin að vera á. Hey, what is up guys? It's a boy, skinny penis. Jó. Bítu, ekki segja strax, ég ætla að setja minn mikrofón á. We ready? We will defeat all of our enemies. Hey Breki, as you get bara, sometimes I sleepwalk. I was feeling down, down feeling up, down feeling everywhere went. This is your champion. Þeir hlupi í þottinum. I say we land here. Here we go. It's a long drop. Fun. Hey Breki, seg þú mér hvernig þú heldur að hafi dáið í síðasta lífi. Já, í síðasta lífi þá held ég að ég hafi dáið af því hérna ég ítt einhvern kall niður á kletti. Nei, löggan náði mig svo og hún byrjaði að vera leiðlega við mig.
hello. Huh. Hey, Bricky. Hatsuna. Hey, you wanna come jump off a bridge? Oh my god, my mom prepared me for this. Yeah. I call shotgun. Hey, I was wondering if I could sit in the front seat. Come on, we've got work to do. Hey, Breki, býtu, ég ætla að trolla hann gæja hans. Sjá, býtu, ég ætla að trolla hann gæja hans. Introducing your champion. Nei, Breki. Þú verður að koma heim til mín á eftir. Af því ég kefti Big Ass og Evolve. Ég kefti Big Ass Revolver og ég get ekki beðið eftir að prófa hann. Breki. Nei, þú veist, inn á hérna. Nei! Ég datt af kletti. Já, Breki, ég gefti Big Ass Revolver í GTA Online og ég get ekki beðið eftir að drepa hann. Nei, drep ykkur með honum. Hæ, sýsti, ég nú ammali. Ég held að skoti okkar var eliminated. Nei. Afsaki. Like your mom. Breki,
Nei, úps, geturðu farið í free games?